Padang Panjang. Ini flyover. Solok Bukittinggi lurus. BH itu apa? BH. Apa lah? Apa tu? M, M, B, A. M, B, A. Iyolah. Otomatis. Itu dia. Nah, can tu boleh kan? Aku tadi dah jadi gigi babi yang mati. Otomatis. Itu datuk-datuk ini. Cekrik. Tidak dulu kurang-kurang ya, tapi ini nih minyak nih. Bagus lah. Hah? Bagus lah. Apa bagus lah? Iya lah. Kita kasih ngisi minyak lagi kita. Nah, kan dia tu tak ada mati dewek, api yang mati. Iyo, kalau belok dia mati dewek, kalau jalan lurus api mati nyo. Cang tu. Oh. Cang tu boleh kan? Tak boleh. Berapa minit tu, Bu? Tak, Bu. Ambil lagi.